Noj qab nyob zoo thiab hais lo lus nyob zoo rau koj tus me muam zoo nkauj. Kuv pom koj quaj quaj rau hauv TikTok, pom koj tu tu siab rau hauv TikTok hais tias koj tus txiv tau tso koj tseg lawm. Yog li ntawd koj chim chim siab koj quaj quaj los los kua muag, es kuv hlub txog koj thiab. Muaj ntau leej ntau tus tau sau ntawv rau koj txhawb nqa koj lub siab kom koj tsis txhob quaj. Yog li ntawd kuv ib tsoom me phooj ywg, peb los soj qab thiab mloog cov lus uas kuv yuav hais rau tus me muam zoo nkauj no. Tsis paub tias nws lub npe hu li cas, tiam sis yog nej pom nws nej paub no ces ho muab kuv zaj lus no coj mus tso rau nws mloog thiab txhawb nqa nws lub neej thiab txhawb nws lub siab kom nws ho muab siab ua neej txuas ntxiv tom ntej mam li mus nrhiav tus tshiab. Nyob zoo rau koj tus me muam zoo nkauj, kuv pom koj quaj rau hauv TikTok ua rau kuv yeej hlub koj kawg. Txoj niag kev ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces thaum yus tus txij nkawm tseem nrog yus nyob, tseem nyob ua ke, tseem noj sib hlub haus sib ce, muaj ntau yam nws thiab yus tau sib cav sib ceg, tsis hais sib ceg txog ntawm lub neej ua noj ua haus lossis sib ceg txog ntawm txoj kev nkauj kev nraug. Mas muaj ntau zaus thaum nws tsis tau ncaim yus mus es yus nyuam qhuav sib yuav muaj kev tsis sib nkag siab, yeej muaj ntau tsav ntau yam yus thiab nws sib cav sib ceg. Muaj ntau yam yus xav kom nws tau ploj ntais hauv lub ntiaj teb no mus, xav kom nws yaj ntshis, nws los yeej xav kom yus zoo ib yam li ntawd. Tiam sis kuj tsis ua cas, tab sis txoj hmoo tsis muaj, tus me muam tsis paub hais tias koj lub neej zoo li cas. Hnov tau tias koj tus txiv mob qaug noj ntshav, koj tus txiv tau tag lub neej txoj sia lawm, es koj quaj quaj kawg nkaus. Kuv hais rau koj hais tias txoj me kev ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces txawm hais tias yus yuav sib hlub npaum li cas los yog tias lub ntuj qee lawm ces ib hnub yeej yuav sib ncaim. Tsis txhob tu siab os mog, txoj kev me ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, tseem muaj tus uas zoo tshaj koj tus txiv ntawd lossis tseem muaj tej tug uas zoo dua koj tus txiv los kuj muaj. Kuv qhia rau koj hais tias txoj kev uas yus ua neeg nyob ces yus paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Tej zaum mus tom ntej twb nrhiav tsis tau tus uas zoo li yus tus lawm los tsis txhob tu siab. Ua neeg nyob ces ua neeg nyob zoo li npau suav, yug los hauv lub ntiaj teb no ces los ua qhua xwb os mog, es tsis txhob quaj quaj lawm. Es mam li mus pib lub neej tom ntej os, tseem hluas hluas li koj, kuv ntseeg hais tias ib hnub tom ntej koj yuav mus tau tus txiv zoo thiab tus txiv hlub koj. Kuv tsis paub hais tias koj lub npe hu li cas thiab ho yog xeem dab tsi, tab sis kuv pom koj quaj quaj hauv TikTok no ces ua rau kuv yeej hlub koj kawg nkaus thiab. Kuv qhia rau koj hais tias kev ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj ntau yam yus paub tsis txog. Tej zaum tus neeg yus hlub nws tau tso yus tseg es yus nco nco nws, tab sis twb tsis paub hais tias tom ntej xyov yus lub neej thiab nws yuav muaj teeb meem li cas. Txawm li cas los nws twb tau tso yus tseg lawm es tsis txhob quaj quaj. Tsij mus pib lub neej tshiab, txawm lub neej tiam no es yus los ntsib nws zoo li npau suav, sib hlub tsis tau txaus. Nws twb ncaim kiag yus mus ua lub neej lossis ncaim kiag yus mus rau puag saum ntuj ceeb tsheej lawm los tsis txhob tu siab. Txoj niag kev ua neeg nyob, yus tsuas paub hais tias yus noj qab pw sov hnub no xwb, tab sis tsis paub hais tias tag kis yuav zoo li cas. Es txoj kev ua neeg ces tsuas yog los ua qhua ib vuag xwb os tus me muam zoo nkauj. Muaj ib txhia lawv tej txiv twb tsis tau tso lawv tseg, lawv tej poj niam tsis tau tso lawv tseg, tiam sis lawv kuj sib cav sib ceg sib ntxub kawg nkaus, kuj muaj hnub sib haum muaj hnub kuj tsis sib haum thiab. Mas yog li ntawd txawm li cas los koj tus txiv nws tau mob qaug noj ntshav tso koj tseg lawm los thov koj tsis txhob ho tu tu lub siab yom. Kev ua neeg nyob ces yeej zoo no tiag tus me muam zoo nkauj. Tseem hluas hluas ib yam li koj, mam li mus nrhiav dua tus tshiab, yeej tseem muaj tus zoo dua nws lossis zoo ib yam li nws. Peb tib neeg nyob ces tsis zoo li lub tsheb os, puas lossis tuag es koj mus kho lossis koj mus yuav lub tshiab tseem zoo li lub qub. Lub tsheb ces txawm yuav puas li cas los thaum koj mus yuav tom tab laj ces lub zoo ib yam lub qub ntawd yeej tseem muaj kawg, mam li yuav lub tshiab lub cav tshiab tseem zoo dua. Tiam sis txoj niag kev ua neeg nyob ces txawm yog hais tias koj tus txiv koj tus poj niam tau tag lub txoj sia lawm es koj mus tom ntej koj mus yuav lub tshiab lossis yuav tus tshiab ces nws yeej tsis zoo li tus qub lawm. Nws yeej tsis zoo li tus qub los xij kav liam mog xij peem. Lub niag neej no ces txawm yog hais tias koj tau tus koj hlub hlub ntawd los ntev mus tej zaum nws yuav muaj teeb meem li cas rau yus lub neej. Tej zaum koj tus tav nws tsis tau tag rau tus uas koj yuav ntej ntawd, koj tseem muaj tus tav yuav los tom ntej. Kuv ib tsoom me phooj ywg, hauv lub ntiaj teb no txawm zoo li cas los xij, koj yuav muaj thiab pluag los xij, Txawm koj ua lub neej muaj muaj nyiaj es koj tus txij nkawm tsis hlub koj, ces yeej muaj kev tu siab rau hauv yus lub cuab lub yig. Yog koj ua lub neej zoo zoo es koj tus txiv niaj hnub mus tham hluas nkauj, koj niaj hnub muaj nyiaj siv ntag, tiam sis koj tus txiv niaj hnub tham hluas nkauj ces yuav ua rau koj tu tu siab npaum nkaus li koj tus txiv twb tuag es tso koj tseg lawm. Txawm hais tias koj tus poj niam uas koj twb hlub tshaj plaws, koj twb muaj nyiaj tshaj, tab koj tus poj niam tseem deev hluas lossis tseem mus tham hluas nraug ces yeej zoo ib yam li ntawd tiag. Txoj kev ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no ib leeg yeej taug ib txoj kev, ces koj txawm yuav taug txoj twg los xij, kuv paub hais tias koj quaj quaj koj yeej tseem hlub txog koj tus txiv tus me muam zoo nkauj. Kav liam xij peem os mog, ua lub neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces yeej zoo li no xwb os. Lub ntuj twb qees li ntawd lawm los kav liam mog. Muaj ntau leej ntau tus lawv tseem tos koj, muaj ntau leej ntau tus lawv tseem hlub koj, lawv tseem nco koj, lawv tseem xav kom koj qhib siab los nrog lawv ua neej. Txawm yog kuv los kuj ib yam nkaus. Kuv pom koj xwb ces txawm koj tus txiv tau tag lub neej txoj sia los kuv twb nyiam koj hais tias muaj ib hnub tom ntej txawm hais tias muaj tus zoo los tej zaum koj yuav tau. Es yog li ntawd, kav tsij ua ib siab tu yus lub siab nrho, tiam me neej no yus thiab nws sib ntsib, sib ntsib zoo li npau suav, los nyob ua niam txiv zoo nkaus li tsis tau ntev los ib leeg twb yuav sib ncaim mus ib leeg ib qho. Kav liam mog, kav tsij ua yus lub neej kom zoo zoo es kom yus tus txiv tau tag lub txoj sia los lawv muaj txoj kev cia siab hais tias yus tus niam tsev nyob tom qab es nws ua lub siab ncaj ua lub siab zoo hlub yus tej me nyuam tos. Es yog li ntawd, txawm li cas los xij mog, lub neej no ces koj yuav khwv npaum li cas los yog hais tias koj muaj nyiaj muaj txiag ntau tiam sis koj muaj mob ces tej nyiaj tej txiag ntawd yuav pab tsis tau koj. Ces tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no muaj ntau zaus lawv xav kom lawv lub neej muaj nyiaj, muaj ntau zaus lawv xav kom lub neej nplua nuj txhua yam. Tiam sis thaum nws yoo tshaib ua ntau txoj hauj lwm thiab nws ua ntau txhua tsav txhua yam ntau lawm ces nws yoo tshaib yoo nqhis, muaj ntau zaus mob plab mob ncauj plab mob txhua yam hauv yus lub cev. Ces thaum yus muaj mob loj los lawm ces yus tej nyiaj yus khwv tau yuav kho tsis zoo. Ces thaum ntawd yus yuav tu siab, txhua yam yus twb hlub hlub yus xav hais tias rau rau siab khwv es muaj nyiaj mam li yuav vaj tse yuav tsheb mam li yuav nqaij noj. Tiam sis thaum yus muaj mob ces yus cov nyiaj kho tsis tau yus zoo, ib daig nqaij los tsis tau noj. Yus mam li nco txog lub neej yav tag hais tias vim li cas ua neeg nyob es zoo li ib pliag xwb. Cas thaum ntawd yus ho tsis yuav tej nqaij tej txhua tsav txhua yam ntawd noj yuav yoo los txog tav no. Txoj kev ua neeg nyob ces zoo li no tiag. Txawm koj xav hais tias tej zaum lawv lub neej zoo zoo, lawv tus txij nkawm tus txiv hlub hlub lawv, tiam sis koj twb tsis paub txog xyov ib hnub lawv sib ntaus lawm pes tsawg zaus, ib hnub xyov lawv sib ceg lawm pes tsawg zaus. Es tsis txhob tu siab mog, txawm koj lub neej tau tso, koj tus txiv tau tso koj tseg los tsis ua cas, tseem hluas li koj es mam li nrhiav dua tus tshiab. Thaum kawg no ib tsoom me phooj ywg, txawm kuv yuav tham thiab yuav hais li cas los yeej ua li hais os, yeej rub tsis tau tus muam ntawd lub siab kom nws kaj siab tau. Thaum kawg no thov foom koob hmoov rau nws lub neej kom tom ntej nws mus ua neej zoo tau tus txiv hlub nws, es kom nws tus txiv tom ntej no yuav hlub nws tus me nyuam thiab yuav hlub nws, es yuav ua lub neej kom kawg paus kawg ntsis mus txog hnub plaub hau dawb cuag caj dos. Thaum kawg no thov sawv daws ho pab tiv tam lossis pab txhawb nqa kuv thiab yom. Ua tsaug ntau rau qhov nej caum kuv thiab soj qab mloog kuv los txog lub sij hawm no. Kuv kuj tsis muaj tej lo lus uas yuav zoo raug nej lub siab, tiam sis kuv yog ib tug neeg ruam ruam xwb ces kuv twb tsis txawj tham twb tsis txawj hais, kev kawm los qis qis xwb, tiam sis tsuas tham raws li qhov kuv paub xwb os mog. Es ua tsaug ntau nej caum kuv los mloog txog lub sij hawm no, thaum kawg thov nej pab txhawb nqa pab tiv tam rau kuv yom. Es kuv tom ntej no seb puas muaj tej txoj uas yuav hais tau zoo mloog dua no, es peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video. Es ua tsaug ntau na.